Ayun, alimaw talaga to. Grabe. Uy, shit. Grabe, halimaw. Halimaw to mga master. Grabe, oh. What the big mamaw. Wow. Yan, papakita ko sa inyo guys kung gaano kalaki to. Tingnan nyo naman yung pamingwit ko. Kung gaano lumiit yung pamingwit ko. Tingnan nyo. Oh, 3/4 lang. Grabe, oh. Wala siyang palag talaga, oh. Nakikita nyo yan mga master. What the halimaw talaga. Sobrang laki.